South Korea gi hanagi President Moon Jae-inbu maithiba piduna Yoon Suk Yeolna anauba South Korea gi President oikre. Anauba government hek lakpaga South Korea su India, US, Australia amasung Japan gi leiriba alliance squad asi Yaoba Pambagi apamba adu fongdorakre. Mayam pumnamakpu international news amasung geopolitics ki oiba anauba video update amada amukka hanna taramlok seri kari leiribagi haibadu punamiyeng tabinasi. Ihan hanbada nauna South Korea gi president oirakliba Yoon Suk Yeol asi expert kaya amana South Korea gi Donald Trump ni haina fongdoknaribani. Yoon Suk Yeol gi leiriba policy sing amasung atopa country sing gi maramda mahangna fongdokpa wafam sing asi Donald Trump ga yamna manaba maong amada oi. Mamangda leiramba South Korea gi leader sing amasung government sing asi ayamana yamna soft oiba North Korea na aggression so torokpa matamda makoina losinabagi damakta diplomatic oiba way amada yasinanabagi damakta adu makhona duna lakpana ayambani. Adubu handaki anauba president asidi North Korea na attack torokpa ngaidragasu makoina hana attack tobasu yai haiba wafam na chingba asisu adumak phongdokre. Masi khaktana tana Yoon Suk Yeol na China hairiba country asi South Korea gi damakta yamna maruiba country amakhangni. Adubu South Korea na China da aduki matik yamna depend toba taragasu karigumba China na South Korea gi mayokta thabaksing torokpa matamda tumina laisiloi suksoi soidana action lokhatkani haiba wafamsu phongdokli. China na North Korea da mateng pangsinduna khulai gumna sizinaba amasung South China sigi mafamsingda leiriba isu asigi matangdasu mahangna voice raise tawgani haiduna phongdokli. North Korea gi maikaidagi di suksoi soidana hantharoi haibasidi akhoina aduma khangduna leiriba wafamni maramasina lakadoriba matamasida North Korea amasung South Korea ni sigi marakta tension asi yamna wankhalakpa yabagi fibamda leiri. Karigumba small scale da war macha thorokpa yabagi othokpa dusu lei haiduna expert kaya amana thamli. Haujigasi South Korea gi maikaidagi quad join tawningbagi wafam amasu yamna kanna phongdokli. Karigumba South Korea asisu quad yausilaktuna hauji quad ki oina maru oina leiriba strategy asida ahongba lakhanba yabagi oithokpa adusu adumak leiribani. Aduga South Korea hairiba mafam asi US ki military base aduki matik yamna leiba mafam amakhangni maramaduna China gi maikaidagisu South Korea gi asigumlaba khongthang asida nungaitaba phongdorakli. South Korea na quad yausilaba matungda US amasung South Korea gi leiriba mari asi hanadagi hena chesilaktuna US ki military presence asi South Korea gi mafamsing asida hengalakpa taragadi hairiba jaga sing asida lakradoriba matam asida aduki matik yamna conflict sing suksoi soidana thorakani aduga quad ki leiriba makoi ki strategy asi somda oina onsin khibagi fibam aduda su lakpa yai. Aduga lakadoriba nongmunini asigi manungda 2020 gi oiba quad summit Tokyo da pangthokadori. Hairiba mifam asina India bu koksi hangadori. Quad ki lemhauriba member Japan, Australia, maruoina USA na India da hauji suknariba Russia amasung Ukraine gi lanfam asida India bu Russia gi mayokta condemn tawhannaba wafamsing phongto hannabagi damakta aduki matik yamna kanna suksoi soidana honarakani. Mifam asida India gi oina karamba stand laigedoribagi amasung karamba anauba development sing lakpa yabagi haibadudi mayam punna ngaibinarasi.